Komið þið sæl. Ég held að tími minn sé búinn og ég þakka kærlega fyrir. En ég ætla að kynna ykkur hérna svona vangaveltur áhættumat í skógrækt sem að unnið var svona í tengslum við gerð ítarefnis fyrir skógarkolefni og þetta svona vonandi verður úr þessu eitthvað sem að nýtist í skógrækt í framtíðinni. En sem sagt áhættumat sem að Auður myndist á, eða ég sá það tvisvar á glæru hjá þér áðan, víða nýtt og þetta sem sagt leið til að gera sér grein fyrir mögulegu tjóni, sem sagt hvað getur orðið fyrir tjóni, hvað getur valdið því og hversu stór getur skaðinn orðið og í leiðinni þá er verið að finna leiðir til að komast hjá tjóninu og laga sig að mögulegum skaða. Og það er nauðsynlegt náttúrulega að nýta margs konar upplýsingar til að komast að einhverri gáfulegri niðurstöðu og reyna síðan af skynsemi og hyggjuviti og reynslu og náttúrulega með því að skrá hlutina niður að ná betri árangri. Og það eru sem sagt ákveðnar leiðir eins og ég hef verið að nefna til að komast að því hvað getur valdið tjóni og hverjir verða fyrir tjóninu. Þetta getur náttúrulega verið einstaklingar, eignir eða umhverfið. Það getur sem sagt líka einhver framkvæmd getur valdið einhverjum tjóni. Og mikilvægt í þessu líka er að ákveða hvað er ásættanlegt tjón. Hver eru mörkin, hvar sættum við okkur við hvað er ásættanlegt tjón. Og það er náttúrulega mjög breytilegt. Það er ef að fólk er í hættu eða slasast í vinnunni eða eitthvað svoleiðis, þá er það náttúrulega aldrei ásættanlegt. Þannig að það er mjög mikið kapplagt á að koma í veg fyrir það eins eftir því sem mér skilst að þá hefur þessi aðferðafræði þróast helst í matvælaiðnaðinum, þar sem að líka verið að koma í veg fyrir að það séu til dæmis bara aðkomuhlutir í unnum matvælum eða geymsluþolið sé rétt og svoleiðis. Og það eru sem sagt í matvælaiðnaðinum og víðar þá hafa menn sem sagt búið til svona þrepa skiptingu á því hvað er gert. Ég er nú búinn að fara yfir nokkra þessa þætti en þegar að búið er að komast að því hvað getur orðið fyrir tjóni og hvers vegna að þá reyna menn að velja leiðir til úrbóta og aðlagunar og síðan það náttúrulega bara að prófa þetta, láta vaða, framkvæma og skrá niðurstöðurnar og endurskoða síðan áhættumatið. Og sem sagt regnhlíf er ágætis leið til að skilja þetta, að sem sagt við þurfum að meta hvenær við tökum með regnhlíf eða ekki og regnhlíf er sem sagt í rauninni úrbótaleið til að komast hjá því að vera blautur. Og þetta getur verið margþætt áhætta, það geta verið náttúrulega náttúrulegar hamfarir
og síðan í framleiðslu eitthvað hráefni. Svo eru ákveðin áhætta fyrir alls konar starfsemi, hvað stjórnvöld ákveða, hvort þau breyta reglukerfi eða svoleiðis og mjög mörg fyrirtæki, sérstaklega stóru fyrirtækin, eru afar upptekin af almenningsáliti og mikið af þessari til dæmis vottun sem er í matvælaiðnaði snýst að komast hjá forða því að það verði eitthvað hneyksli, að sé verið að nota rangt hráefni í einhverju framleiðslu og svo framvegis. Í skógakolefni sem er svona nokkurs konar gæðakerfi og er safn af reglum og skilyrðum í nýskógrækt til að geta framleitt vottaðar kolefniseiningar sem ég ætla nú ekki að útskýra hér, mörg ykkar þekki þetta og síðan veggspjald frammi sem ég vantilega kynni á eftir líka. En í hverju verkefni þá þarf líklega að gera áhættumat nokkrum sinnum. Það er gert í upphafi þegar verkefnið er mótað og það er þá ráðgjafi sem kortleggur svæði og fer yfir mótar verkefnið sem gerir áhættumat og síðan í lok framkvæmdatímans þá er gerð svokölluð verkefnisskýrsla eða verkefnislýsing sem inniheldur áhættumat og síðan á þessum 50 árum sem er venjulegur verkefnistími að þá þarf að endurmeta áhættumatið. Og í kafla í skógakolefnisreglunum sem heitir áhættumat, að þar er sagt að það þurfa að gera grein fyrir áhættuþáttum og hvernig skuli bregðast við þeim og í verkefnislýsingunni þá er gert áhættumat og það er ekki síst með það í huga að reyna að meta varanleika kolefnisbindingarinnar, hvað gæti ógnað henni. Og síðan fer fram endurmat og að lágmarki þá þarf að taka tillit til lagalegra og félagslegra áhættuþátta og þetta er gert í lok verkefnistímans fyrst og fremst af verkefnisstjóra en náttúruvá og hvort að val trjátegunda út frá markmiðum skógræktarinnar og með tilliti til loftslagsbreytinga það er gert alveg frá upphafi. Og hvernig myndum við þá gera þetta í nýskógrækt? Við myndum til að átta okkur á því hvað getur ógnað þessu verkefni að þá notum við þekkingu og reynslu, notum vísindin til að og líka náttúrulega alls konar aðrar upplýsingar eins og landupplýsingar til að meta þá þætti. Við mættum gjarnan hafa einhverja þætti sem eru vel þekktir á landsvísu eða innan héraða. Það mætti gjarnan hafa þá í kortagrunnum. Þannig að í hverju verkefni þurfi ekki að vera að leita þetta uppi. Það væri mikil bót að því. Og þetta gæti til dæmis verið útbreiðsla skordýra skaðvalda eða flóðahætta, snjóflóðahætta og margt fleira. Síðan er náttúrulega gerð vettvangsskoðun og það sem er mikilvægt síðan í ráðgjöfinni er að það sé unnið eftir ákveðnum verkferlum og upplýsingunum sé komið á framfæri með mjög afgerandi hætti. Það sé ekki hætta á að ráðgjöfin sé misskilin. Og síðan á framkvæmdatímanum og seinna þá þarf að skrá upplýsingarnar og helst
á svona kerfisbundin hátt, þannig að það sé hægt að bera saman og afla reynslu. Þetta nú mjög smátt, hérna koma svona listar yfir áhættuþætti sem að ég ætla nú ekki að fara yfir, en það eru sem sagt í upphafi þá þarf í raun og veru að íhuga ansi marga þætti, en menn hafa náttúrulega margir mjög mikla reynslu og átta sig strax á því hvaða þætti þarf að meta sérstaklega, og þarna til dæmis eldur neðst. Og þetta svona auðvitað, þetta eru atriði sem að þarf að fara yfir aftur og aftur og breytast með því að vinna með þetta. Síðan gætum við mögulega nýtt okkur aðferðfræði sem að er víða notuð meðal annars í matvælaiðnaði, og þarna kemur skammstofan sem að kannski ekki allir hafa séð, HACCP, en eitt CC í á þessum fyrirlestri, á þessu þingi, og þetta þýðir í raun og veru sem sagt Hazard Analysis Critical Control Point. Það er sem sagt að komast að því hvað séu ásættanleg mörk á mögulegum skaða. Og í svona áhættutöflu þá eru sem sagt á lóðrétta ásnum eru líkurnar á atburðinum, og síðan á lárétta ásnum eru áhrif atburðarins, og þetta gæti til dæmis ef við erum að velta fyrir okkur lífslíkum plantna, að þá geta verið einhver atburðir sem hafa áhrif á þær, og þeir geta gerst örsjaldan, við vitum að þetta getur gerst, en síðan næst eru atburðir sem gerast örugglega á hverju ári. Og síðan eru sem sagt afföll eða skaðar á plöntum þarna á lárétta ásnum, og úr þessu verður einkunn og litakóði, og hérna til hægri þá sem sagt eru grænu reitirnir þýða að áhætta sé innan ásættanlegra marka ef að leiðbeiningum er fylgt. Gulu reitirnir þýða að áhætta er töluverð, og úrbætur geta verið að það sé nauðsynlegt að grípa til einhverja mótvægisaðgerða og finna aðferðir eða fá ráðgjöf til að minnka áhættuna. Það er það sem aðlögunin felur í sér. Ef einkunnin er á þessum rauðu reitum, þá er áhættan mjög mikil, og það sé nauðsynlegt að grípa til mótvægisaðgerða ef það er þekkt að þær dugi, og síðan þarf að meta hvort það þarf að upphugsa nálgunina kannski bara alveg upp á nýtt. Ég bjó til svona ímyndaðar einkunnir úr svona áhættumati, og þá gæti orðið til einhver svona mynd sem að sýnir mjög skýrt svona hvað þarf að hafa augun á. Á verkefnistímanum eða í lok hans ég meina framkvæmdatímanum, þá er gerð önnur og viðameira áhættumat, og þá er tekið tillit til eignarhalds og rétts verkefniseiganda, og síðan fagþekkingar, fagþekking þeirra sem koma að verkinu er metin eða eitthvað þannig, og samfélagsmál, sem verkefniseigandar fara í það að tala við nágranna og ýmsa hagaðila, bara til að hafa sátt framkvæmdina, en síðan er líka farið í þætti svipaða og unnið voru í upphafi. Fjárfestirinn náttúrulega þarf líka að vega og meta sína kosti. Það getur orðið, það er ýmislegt sem getur aukið kostnaðinn í verkefninu, meðal annars eða þarf að
eða dýrt að girða og viðhalda girðingum og ef það verður mikil afföll plantna verður endurgróðursetja hluta eða eitthvað svoleiðis. Og ég rakst á í erlendum heimildum að sko eitt af því sem að fjárfesting þarf að velta fyrir sér, hvort að ráðgjöfin sem hann fékk sé rétt, hvort að beinlínis hafi verið að villa fyrir honum. Og síðan getur ýmislegt dregið úr arði verkefnisins. Það mjög lítil verkefni eru viðkvæmari heldur en stór í sjálfu sér. Það getur orðið meira tjón, eða það segja hektarinn miklu dýrari í litlum verkefnum. Og síðan getur vöxturinn orðið minni en búist að við, skógurinn getur orðið fyrir tjóni og þá verður fjárfestarinn fyrir tjóni og fleira í þessum dúr. Nú ég ætla aðeins að nefna það að það á leiðinni ný vefsíða með auknum upplýsingum bæði á íslensku og ensku og meira ítarefni heldur en hefur verið. Það sko núverandi vefsíða eru fyrst og fremst reglurnar og síðan svona stuttar leiðbeiningar líka og svo lítið aukaefni auðvitað, og þetta mynd af forsíðu nýju vefsíðunar. Og í öllum verkefnum þá þarf náttúrulega að fara af stað einhvern tímann. Það þýðir ekki að setja lengi og velta hlutunum fyrir sér og vega og möta endalaust. Það þarf að fara af stað, en alls ekki bara eftir eðlisávísunni, bara af því að mönnum finnst þetta svo skemmtilegt, heldur að nýta sér upplýsingar og fá sérfræðinga að verkinu. Takk fyrir.